Tag nrho cov tub hluas uas tau xaiv hauv teb chaws Npanpiloos los rau ntawm vaj ntxwv Nenpukajnexales xub ntiag. Vaj ntxwv nrog lawv sib tham, nws pom tsis muaj ib tug yuav txawj ntse cuag Daniyees, Hananiyas, Amisayees thiab Axaliyas lawv ntse tshaj tau npaum cov neeg uas nws siv thiab cov saib yaig hauv teb chaws Npanpiloos. Txawm li ntawd los vaj ntxwv tsis quav ntsej lawv. Vaj ntxwv tseg nws cov neeg uas yeej siv thiab tej neeg saib yaig heev dua. Zaj hauv no yuav qhia peb paub txog tej ntawd. Vaj ntxwv, muaj dab tsi? Kuv yuav tiv thaiv koj. Tsis muaj dab tsi, kuv ua npau suav xwb, ib zaj npau suav uas txaus ntshai kawg. Kuv pw tsis tau lawm, zaj npau suav ua rau kuv pw tsis tau lawm, tsis paub yog dab tsi. Apenaxas! Vaj ntxwv, kuv nyob ntawm no. Hu cov neeg txawj ntse ua yees xiv txawj saib yaig tuaj rau kuv. Ua li os. Vaj ntxwv Nenpukajnexales yuav paub Vajtswv yog tus zoo li cas, yog nws hu txog Daniyees. Tiam sis vaj ntxwv tsuas kom mus hu cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos uas yog neeg ua yees xiv, neeg txawj saib hnub qub, neeg saib yaig xwb, tsis pom Daniyees lawv ib poj neeg nyob qhov twg li. Peb thov hawm txog vaj ntxwv. Kuv npau suav. Hawm txog vaj ntxwv. Kuv npau suav thiab zaj npau suav ua rau kuv ntxhov siab. Nim no kuv xav paub lub ntsiab ntawm zaj npau suav yog li cas. Vaj ntxwv muaj sia nyob txhiab niaj pua xyoo, thov vaj ntxwv piav zaj npau suav los peb mam txhais lub ntsiab. Nej piav tsis tau kuv zaj npau suav thiab txhais tsis tau lub ntsiab rau kuv paub ces kuv yuav muab nej hlais ib daim zuj zus thiab muab nej tej vaj tse rhuav pov tseg huv si. Yog leej twg piav tau kuv zaj npau suav thiab txhais tau lub ntsiab rau kuv, kuv yuav muab nqi zog ntau rau thiab tsa nws ua tus nom. Nej piav zaj npau suav rau kuv mloog thiab txhais lub ntsiab tam sim no. Thov vaj ntxwv piav zaj npau suav rau peb mloog xwb, peb thiaj paub txhais lub ntsiab ntawd. Kuv paub nej lub siab lawm, nej xav xej kuv, kuv tsis nco tas lawm. Nim no yog kuv piav tsis tau kuv zaj npau suav ces kuv tsuas muaj tib txoj hau kev rau nej xwb. Qhov uas nej piav tsis tau, nej yog neeg txawj ntse lossis tsis yog, nyob ntawm nej piav kom tau kuv zaj npau suav rau kuv mloog saib yog li cas tiag. Vaj ntxwv, ntshai mus nrhiav thoob ntiaj teb yuav tsis muaj tus txawj txhais koj zaj npau suav uas koj pom. Txij thaum los txog nim no, tsis muaj ib tug vaj ntxwv twg quab yuam nws tej neeg txawj ntse, ua yees siv thiab saib tes ua tej hauj lwm zoo li koj. Yam uas vaj ntxwv koj yuam peb ua nyuaj kawg li, tsis muaj ib tug neeg twg hauv ntiaj teb no ua tau tej uas koj hais, tsuas yog tej vaj tswv thiaj ua tau xwb. Nej cov neeg ua yees siv thiab saib tes hauv teb chaws Npanpiloos uas tsim nyog tuag, tsis qhia kuv paub thiab txhais zaj npau suav rau kuv, cia lawv cia nyob ua dab tsi? Koj cia li muab lawv tua pov tseg. Vaj ntxwv, tua tag nrho cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos los? Yog lawm, tua tag nrho, tsis zam ib tug. Ua li ntawd, ntes tag nrho cov neeg txawj ntse hauv Npanpiloos mus kaw tos hnub txiav txim. Tseeb yog hnub no nyuaj siab rau cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos. Vaj ntxwv txoj kev chim tsis yog ua rau tej neeg txawj ntse uas tuaj hauv tsev rau txim tuag xwb, tiam sis tseem rau lwm cov neeg txawj ntse thiab. Nyob hauv Daniyees thiab nws cov phooj ywg los yeej khiav tsis dhau vaj ntxwv txoj kev rau txim zaum no thiab. Tij laug Daniyees, muaj xwm dab tsi caw koj los dim ua luaj? Muaj xwm tawm txog peb sawv daws thiab. Yog xwm dab tsi, tij laug Daniyees? Ua raws vaj ntxwv hais, tus nom Aliaus yuav ntes peb cov no mus tua nrog tej neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos. Vim li cas tej xwm no yuav los rau peb? Peb tau ua txhaum qhov twg? Tus nom Aliaus hais tias vaj ntxwv ua npau suav kom tej neeg txawj ntse piav zaj npau suav thiab txhais lub ntsiab rau vaj ntxwv mloog, tiam sis tsis muaj leej twg ua tau qhov ntawd li. Peb los yeej ua tsis tau thiab. Kuv twb mus ntsib vaj ntxwv thiab thov kom nws txhob rawm maj tua tej neeg txawj ntse. Kuv cheem tsum muaj sij hawm kom paub vaj ntxwv npau suav pom li cas thiab lub ntsiab yog dab tsi. Yog li ntawd, koj sawv los ris tag nrho cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos. Cia peb thov Vajtswv tus uas paub txhua yam, thov Vajtswv hlub peb thiab qhia kom peb paub vaj ntxwv pom dab tsi hauv nws zaj npau suav, thiab qhia rau peb paub lub ntsiab kom peb thiaj tsis raug tua nrog cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos. Yog lawm, peb cia li koom siab thov Vajtswv qhia peb thiab pab cawm peb. Xov xwm txog Npanpiloos. Tag nrho cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos nyuam qhuav raug ntes kaw, raws li vaj ntxwv Nenpukajnexales xam hwm. Tag nrho txhua tus neeg txawj ntse, cov neeg ua yees siv, neeg saib tes, neeg saib hnub qub thiab saib yaig, nyuam qhuav raug ntes kaw raws li tus nom Aliaus hais paub. Yog tsis muaj yam dab tsi txawv, cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos yuav raug txiav txim tuag vim lawv piav tsis tau thiab txhais tsis tau vaj ntxwv Nenpukajnexales zaj npau suav. Xov xwm kawg, ib tug hauv npoj neeg Yudais tau thov vaj ntxwv ncua hnub txiav txim tua cov neeg hauv Npanpiloos. Tus neeg ntawd yog Daniyees uas yog neeg muaj koob npe hauv cov Yudais. Daniyees yog ib tug tub hluas raug ntes vim poob teb chaws ua tau vaj ntxwv Nenpukajnexales hlub. Daniyees cog lus yuav piav vaj ntxwv zaj npau suav thiab txhais lub ntsiab rau vaj ntxwv. Cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos tsis cia siab dab tsi rau Daniyees, vim lawv xav hais tias neeg hauv ntiaj teb tsis muaj ib tug paub vaj ntxwv zaj npau suav yog li cas thiab lub ntsiab yog dab tsi. Raws li lawv xav tsuas yog tej vaj tswv thiab paub zaj npau suav. Saib los tag nrho cov neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos thiab Daniyees npoj neeg yuav khiav tsis dhau kev tuag. Vaj ntxwv, kuv ntsib tau ib tug neeg Yudas, nws yuav piav qhia koj zaj npau suav thiab txhais lub ntsiab rau koj. Koj puas muaj peev xwm piav tau kuv zaj npau suav thiab txhais lub ntsiab no los? Thov hawm vaj ntxwv, vaj ntxwv xav kom tej neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos piav koj zaj npau suav rau koj mloog yeej tsis tau li. Tiam sis Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej muaj cuab kav yuav qhia rau koj paub txog tej uas tsis muaj leej twg paub. Vajtswv yuav qhia rau koj paub txog tej yuav muaj los tom ntej thiab hnub lub ntiaj teb no kawg. Vajtswv qhia tej zais nkoos uas vaj ntxwv koj pom rau kuv lawm. Tsis yog kuv txawj ntse dua lwm tus, tiam sis yog cia kuv los pab vaj ntxwv koj paub tej yam yuav muaj yav tom ntej. No yog zaj npau suav uas vaj ntxwv koj tau pom. Vaj ntxwv, koj pom muaj ib tug mlom loj sawv ntawm koj xub ntiag uas ci ntsa iab thiab txaus ntshai heev. Tus mlom lub taub hau yog kub, lub hauv siab thiab ob txhais npab yog nyiaj, lub duav thiab ob txhais ncej puab yog tooj, ob txhais ces yog hlau, thiab ob txhais ko taw yog hlau xyaw av nplaum. Thaum koj tab tom saib ntsoov tus mlom, muaj ib lub pob zeb los tsoo tus mlom ntawd tawg ntsoos ntsaws, av xyaw hlau, tooj thiab kub puav leej raug cua ntsawj ya mus lawm. Tshuav lub pob zeb yuav sau ua ib lub roob loj mus thoob ntiaj teb. Yog lawm, kuv pom li ntawd tiag, lub ntsiab nws yog li cas? Ntawm no yog lub ntsiab hauv zaj npau suav uas vaj ntxwv koj tau pom. Vaj ntxwv, koj yog tus vaj ntxwv uas kav tej vaj ntxwv hauv tej teb chaws. Vajtswv yog tus pub koj muaj hwj chim kav teb chaws, muaj tub rog zoo thiab muaj koob npe nto moo. Vajtswv pub vaj ntxwv koj muaj cai tswj kav tib neeg. Koj yog lub taub hau uas yog kub, tom qab dhau koj lawm yuav muaj dua lwm lub teb chaws sawv los tsis zoo li koj yog ob txhais npab thiab lub hauv siab uas yog nyiaj. Dhau ntawd muaj lub teb chaws tim peb uas yog tooj yuav sawv los kav thoob ntiaj teb, thiab ntxiv mus tim plaub yog ib lub teb chaws uas muaj zog tawv li hlau los kav. Lub teb chaws ntawd yuav tsoo lwm lub teb chaws kom puas tsuaj li uas vaj ntxwv koj tau pom ob txhais ko taw muaj av nplaum xyaw hlau. Lub teb chaws ntawd yuav raug faib ua ntau lub. Cov ntiv taw xyaw av nplaum li cas, cov teb chaws ntawd yuav muaj sij hawm sib koom thiab muaj sij hawm sib faib li ntawd. Lub pob zeb uas poob pem ntuj los yog Vajtswv koj lub teb chaws uas nyob mus ib txhis tsis kawg, yuav tsoo tej teb chaws hauv ntiaj teb kom puas tsuaj ib yam li lub pob zeb uas tsoo tej hlau xyaw av, tej tooj, tej nyiaj thiab kub. Vajtswv yog tus paub txhua yam twb qhia rau vaj ntxwv koj paub txog tej yam yuav los rau lub ntiaj teb no nyob yav tom ntej. Coj tej khoom tuaj ntawm no yuav fij rau Npetesaxes. Cia li muab tej khoom tsw qab hlawv rau ntawm Npetesaxes xub ntiag. Vajtswv ua rau vaj ntxwv Nenpukajnexales paub Vajtswv yog leej twg. Vaj ntxwv Nenpukajnexales lees paub Daniyees tus Vajtswv yog tus Tswv ntawm txhua tus vaj tswv, thiab yog Vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv. Txawm li ntawd los vaj ntxwv Nenpukajnexales tsuas hais tias koj tus Vajtswv, koj tus Tswv xwb. Vaj ntxwv tsis hais tias kuv tus Vajtswv. Qhov ntawd txhais tau hais tias vaj ntxwv paub Vajtswv yog tus paub txhua yam, tiam sis vaj ntxwv tsis kam ntxeev Vajtswv. Yog koj yog vaj ntxwv Nenpukajnexales, koj yuav ua li cas?